Ho leihau, tabro nangbo, mapanda muta tholo lao. Ho tare tholage. Tamo, kaidaurage? Karishu tawdida, nanga wa amta tanagi haiduna kaubani. Leihau, ai sumai sum leithoklabadi, aikoigi chakhomase, nongmadi soidana mai mutlani. Aduna ai, achauba sahara amada chatuna, khumuk semduna sen talurage haiduna khale. Hoi tamo, maduna farani. Aikoi swaidadi sen tanamsu amata leite. Maduna farani tamo. Fari adudi leihau, ai thintaba leitana, hayengdagi hekta chatlage. Ado nangwanda sen bu kya leirige. Hayeng aina chatlabadi sen kharasu pudaba yaroi. Aduga khumuk semagi mapot masai kharasu leidaba yaroi. Tamo, aingondadi sel amata leitre. Khara leiramba adusu ngarang chieng loi wanthokre. Hojik aingondda sel amta leitre tamo. Is, kamai tawni adudi. Hayeng chatlabadi khumuk semagi mapot masai awala pasu khara leidaba yaroi. Aduga sen kitangsu pai kidaba yaroi. Lamda chathokpanina. Farese, aine khura thoibadagine pesa kita puge haiduna amuta hainaruge. Mathoi gabida nangne chai isingu selaga leramo. Ai amuta chalukhige. Ibungo Tompok, nang laklibra, nang bu khurada kari hainingba leige. Khura, aina laksaribasi khuradagi mathoi gabi kita pujage haiduna laklibani. Aidi hayengdagi atopa sahara amada khumuk semduna sen talurage haiduna khale khura. Aduda pochai awala pa kharasu leidaba yaroi. Sen su khara pai kidaba yaroi. Aduna khuradagi mathoi gabi da oirabasu sen kita pujage haiduna hangela ibani khura. Hera angaubasidi nang na lobudabu karigi khurana mathoi laurudeno. Nang di khuragisu mateng yamna pangbi. Nang na tawgi khali thabakto yamna farabani. Hojiki matamsidane sudana kaidonungda nungaibe yaroi. Ado nang paisado hore nungdil oina lauru lao. Khura su thabak chatke haiduna tholakpani. Aduna yumda amu hanjanbase nungaitre. Nang ne hore nungdindo haifet koithoro. Othokna nungaikreda khura. Khura na sumna yabirakpase. Khura gi tawbimanse kha kaujari khura. Adudi khura ai hore nungdillado hekta laksarage. Adudi ai mu chalage ka khura. Mathangi numini lehauna mahaki nupa adu shaharda sakani haiba aduda ngata awatuna chai sing thonglami. Mahaki nupa adu bu mabuk thanda pijabirami. Adudi lehau ai amu chalukhige ko. Ai su yumsida toina lakanida. Phare tamo, chapiruro. Fajan chaluka tamo. Anai yaugano nako phabu chikano ko. Hoi, adudi ai amu chalukhige ko. Nang yumsida fajana leramu. Asumna Tompok, mahaki khumuk semnaba mapot masai sindo puraduna mahak sahara amada chatnaba idamakta mayumdagi tholaklamni. Tompokna asum lakpada umang amasu phauduna laklamni. Tompok asum lakpana mi yamna taba sahara amada thunglamni. Is, masigi mafamsidi mi bu onthokna takreda. Kanadi, masigi lambelase mi su yamna chatli. Masigi u makha asidi hekta ai khumuk semnage. Khumuk semjari sekaiba khumukpu ahan bolan bangamba amotpa khumukpu langtik langan bangamba khumuk semjari asomna Tompok nei phana kana lawlabasu lambi da chatliba miyam adunadi Tompokki khumuk semba maduda amata sembiyo haiduna changlaklamdi. Tompokki wakhanda mi amatana mahaki khumuk semba maduda changlaktaba aduda asomna amu khanjarami. Is, aigi sibu oi kidrane. Ngasai chatliba miyam asina khumuk semgebu amata haktena tawrise. Aina khanjaruba sa asiga loina kailadarane. Aina phanglaibase phanadi kuire. Adubu chatliba miyam asinadi khumuk semgena amata buharakte. Asumna Tompokna wakhal nungaituna phamlingai tanja aduda ikhang khangaudana hanubi amana chekhaw amada khumujura ama hapladuna Tompokki manakta puduna laklamni. Ibungo,
Imana poraiba khumukse amukta fajana sembiyu. Icha nupi leisabi amagini. Aina mangonda chatlo chu haibabu ikayena chatlo yade. Nang khumukse amukta fajana sembiyu. Hoi hoi ima. Ai imagi khumukto yam fajana semjage. Asumna Tompokna hanubi adugi khumuk segaiba adubu yam fajana sembirami. Tompokna sema loiraduna hanubi aduda amuk pirami. Ichagi khumku semsidi onthoknabu yam fajana semkreda. Ahan margabu chap manadene tawrise. Ibungo nang mafam asida adum khumuk semduna layu. Masigi lambela se mi yamna chatpani. Masida khumuk seme khanglabadi mi mayam amasu tholakani. Ima sune aikoi lekaigi mi mayam do khomduna parakke. Ado imagi khumuk asemanbu kya tarage? Ima sanagi senrekto ama khakta bibiyu. Asumna hanubi adusu harau harauna selado piramaga mafam adudagi adumak chatkhirami. Asumna ngaki matungda Tompokki khumuk sembam aduda mioi amani laktuna khumuk semlami. Tompoksu yamna harau jarami. Asumna matam kharagi tungda Tompok siensing adu khara yamna lakpo aduda mahaki wakhanda asumna khalami. Sagol ama leiduna mahaki khumuk semna posing sing adubu sagol mathak aduda haptuna nungti nimi khudingi mayumdagi oina laklagi haiduna khalami. Kanadi ngasidi khumuk semba misu wakna lakti. Yumsu chattaba yamna kuire. Aigi leiruba sen tharisi tawraga sagol amadi leirage. Sagol aduda aigi khumuk semna posing sing asi haptuna nungti nimi khudingi changan chaduna yumdagi oina laklagi. Asumna Tompok sagol ama leiraduna mahaki khumuk semna mafam ase sing adubu sagol mathak aduda hapladuna sagol adubu puraga mahak makhogi khungang aduda amu halaklami. Lehau tabra nangbu mapanda amuta tholo. Ho kanano tare tare tholagi ngakta mapanda ngaibiramo. Tamo nang oire paisa tani chakhraga sagol ama mu puduna laisibu kamai tawrino masi sagol sibu karai dagino ba. Lehau sagol ase aina khumuk semduna sen talaga leira ibanine. Sidagidi aisu nungti nimi khudingi sagol ase tawraga changan charaga khumuk semba chatladabani. Nangna thanta yumsida lehaubase aisu aada leibada wakhan yamna nungaiti. Aduna sagol ase leiraga ai nungti nimi khudingi oina yum asidagi chatlagi haiduna tawribani. Maduna phare tamo. Tamona sidagi nungti nimi khudingi chatlaga nungti nimi khudingi halakpaduna. Aisu yumsida ithanda lehubase wakhan yamna nungaiti. Karisu khalornu hojikti. Aisu nungti khudingi yumda halani dana. Hojiktine ekoi nungairadabani ne. Aina khumuk semiba mafam ado mi yamna takrabajani. Mi sune khumuk semba nungti nimi khudingi yamna lakrabajani. Sidagidine ekoi chaba thakpa wataba makai nungaina paladabani ne. Phaise tamo. Tamo su lamsang lakpagi waramani. Aisu chai sing thongto unaba tawrage. Tamone sagondo makha thangbagi hainau pambi asida punsalamo. Aduga tamo su iruja maitha janaba tawro lao. Hoi hoi nang chai sing thongnaba tawruro. Aine sagol ase hainau pambi asida punsallaga changlaklage. Aigine iruja maitha janaba khudai nungdaido pothoga thamamo. Mathangi numini Tompok mayumdagi changan charaduna mahak khumuk semba chatnabagidamakta mayumdagi tholaklami. Tompokna asum lakpada umang manungda Huranba Daku khara leiba adu urami. Madu ubadagi Tompok mahakna pairakleba sanagi senrek adu sagol aduda puliba thawri aduda jepsanduna losalami. He nupa nongonda yauba sel amadi sana lupa sing adu loina lautholaga ekhoida pirau. Madu natrabadi nang ekhoina soidana hatkani. Aidi yamna lairaba nomagi khumuk amani semjaraga yamwana nomagi chara tanjaba misak amani. Aingonda sel amadi sana lupa amata yaujade. Aigi haibabu sagol asiga aiga khaktani. Sagol asigi mathakta yauriba asina aigi khumuk sembada sijanaba mapot masai singni. Asumna hairingaida Tompokna ngasai sagol adugi thawida jepsankiba sanagi senjak adu sagol aduna lengalkhodagi taraklami. Nangbu sen yaude haikidaine musin taraibasina kadaidagino nohoi kara khanano masigi nupa ase amukta phu nate aibu phugano ai asingba adu loina haijage.
ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯣꯜꯂꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯣꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯣꯜꯂꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯗꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯂꯩꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯛ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣই ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯛ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯀꯔꯥꯏꯅꯣ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯛ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯣ ꯄꯤꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯁꯒꯣꯜꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯛ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯍꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯂꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯛ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯦꯛ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯂꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ